Shalom, ras mejuah-juah man banta kerina. Nande Bapa Tunasina, bage pe kerina permata kami si tading rumah. Enggo 2 bulan kita la jumpa i bas rumah pertoton enda kerna situasi pandemi COVID-19 enda. Tapi tetap meriah ukurta, sabap sigejapken Dibata nemani kita seh bas gundari enda. E makana jumpa kita ras Tuhan, sipuji Tuhan. E makana sinaikken pujin man Tuhan, senang ukurku jumpa ras Yesus. I bas berngi enda kita mengadakan live streaming perpulungen jabu-jabu secara gabungan. E makana marilah tetap meriah ukurta, sebab kita menyadari bahwa Tuhan tetap menemani kita. Amin. Sebab ukur si meriah, hati yang gembira adalah obat. Sinaikken pujin, hati yang gembira adalah obat. Bapa nande turang ras senina kekelengen ni Tuhanta Yesus Kristus, Majelis GBKP Runggun Cengkareng ngataken mejuah-juah man banta kerina, senina ras turang si i bas paksa genduari enda i ja pe kam ringan. Senina ras turang, erkite-kiteken situasi wabah virus corona si lit tengah-tengah bangsa ras negaranta i bas paksa genduari enda, ras bage pe piga-piga peraturen si niterapken pemerintahta, maka ibadah perpulungen jabu-jabunta secara gabungen i bas berngi enda, si seyogiana i bas paksa enda silakoken secara gabungen tengah-tengah gerejanta, tapi erkiteken situasi enda maka PJJ-nta enda silakoken secara live streaming. E maka man bandu senina turang kami si bas paksa genduari enda, radu ras kita ngelakoken ibadah enda secara live streaming, alu pengarapen kami maka radu ras kita ngikuti ibadah enda alu tenang, alu hikmat, gelah ibadahta i bas berngi enda pe banci jadi pergegeh man banta i bas kita ndalani kegeluhenta, terlebih-lebih i bas paksa si genduari enda. E maka senina ras turang, mari sipesikap pusuh ukurta, bengket kita ku bas kebaktinta enda, ope denga si e, mari sipebulat ukurta, radu ras kita ertoto, ertoto kita. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, meriah dingen malem ukur kami i bas paksa enda, o Tuhan. I ja bicara situasi si genduari enda lit i bas kami, e me erkite-kiteken wabah virus corona, la kami banci pulung i tengah-tengah gerejaNdu, o Tuhan. Tapi arah kepentaren, gegeh si iberekenNdu man kami, terlebih-lebih arah talenta si iberekenNdu man kami, arah kengasupen ras fasilitas si lit i tengah-tengah gereja kami enda. I bas berngi enda, o Tuhan, ipakeken kami erbahan kebaktin perpulungen jabu-jabu kami secara gabungan i bas live streaming enda. E maka, o Tuhan, mindo kal kami, maka ipasu-pasuNdu kami kerina anak-anakNdu i bas berngi enda, si ikut muat bagin i bas menyiapken ibadah kami enda. Tuhan si masu-masu kami kerina, gelah alu bage Bapa maka perdalanen ibadah kami i bas berngi enda, pemenana, pertengahen seh kari ku pendungina banci erdalan alu mehuli. Terlebih-lebih, o Tuhan, fasilitas si lit pe ipasu-pasuNdu gelah enda banci jadi sarana ras prasarana si erbahanca makana perpulungen Tuhan, i ja pa pe ia, banci radu ras kami ngikuti ibadah enda. Ertoto kami nandangi pandita kami si kentisik nari mabai ibadah kami, terlebih-lebih i bas ia nehken kata Tuhan i bas berngi enda, Kam si masu-masusa. Urapindu ia, o Tuhan, alu KesahNdu si Badia. Gelah alu bage Bapa, maka ia pe banci nehken kataNdu, janah kataNdu e pe banci iantusi kami kerina perpulungen Tuhan. Gelah bage Bapa, nambahi gegeh kami i bas kami ndalani kegeluhen kami. Bujur Bapa, ibenaken kami ibadah kami i bas berngi enda, pemenana, pertengahen seh ku bas pendungina, Tuhan saja si erkuasa i bas ibadah kami. Arah AnakNdu Yesus Kristus reh kami ersembah man baNdu. Amin. Amin. Senina ras turang, sipuji ka Tuhan, rende kita arah Kitab Ende-enden nomor 399, Mari Surak Puji Tuhan. Siendeken ipandu song leaderta. Mari surak muji Tuhan, endesken ende-enden meriah. O Surga, doni, ersura kerina. Mari rende muji Ia alu ukur si meriah. Puji gelarNa si badia. Erngadi-ngadi kupuji Kam Tuhan, bas kerina dampar kegeluhen. Ersura meriah pusuhku i bas Kam. Terpuji Tuhan rasa lalap. Adi kerina manusia si puji dage Dibata, rendelah ersuraklah kita kerina. Ersadalah ukurta e mujiken gelar Dibata, ersurak dage kita kerina. La ngadi-ngadi kupuji Kam Tuhan, bas kerina dampar kegeluhen, ersurak meriah pusuhku i bas Kam. Terpuji Tuhan rasa lalap. Enggo kami sikap dengkeh kataNdu, Tuhan, ngeranalah. Enggo kami sikap megi kataNdu, Tuhan, ngeranalah. Sehken kataNdu man kami min arah kemahenNdu. Sehken pedahNdu man kami kin arah kemahenNdu. Merincuh kami dengkeh kataNdu, Tuhan, ngeranalah. Man tendang kami bas kegeluhen, Tuhan, ngeranalah. Sehken kataNdu man kami min arah kemahenNdu. Sehken pedahNdu man kami kin arah kemahenNdu. Saudaraku yang terkasih di dalam nama Tuhan Yesus, marilah kita berdoa. Oleh karena kemurahan dan kebesaran-Mu, ya Tuhan, kami boleh ada sampai pada hari ini kami ada. Oleh karena cinta kasih-Mu di dalam setiap kami, Engkau perkenankan kami ada di dalam hadirat-Mu, ber-PJJ gabungan secara live streaming. Keluarga besar Kerajaan Allah, keluarga besar GBKP. Oh, kami sungguh bersyukur kepada-Mu, ya Tuhan. Mulialah Engkau, agunglah Engkau, Allah yang kami sembah di dalam nama Yesus. Dan pada saat ini, ya Tuhan, kami rindu firman-Mu, kami rindu suara-Mu, ya Tuhan. Hati kami terbuka menyambut kebenaran firman-Mu. Dan kami mohon pimpinan Roh Kudus ada atas setiap kami. Semua jemaat yang ada di rumah-rumah, terlebih hamba-Mu, Engkau boleh pakai menyatakan isi hati-Mu, Tuhan, malam ini. Bersabdalah, kami sudah siap untuk mendengar. Terpuji mulia Engkau di dalam nama Yesus. Haleluya, haleluya. Amin. Saudaraku, jemaat Tuhan yang terkasih, yang ada di rumah, yang berkumpul dengan semua keluarganya, Imamat pasal 1 ayat 1 sampai 3, Imamat pasal 1 ayat 1 sampai 3 menjadi dasar firman Tuhan yang akan diperdengarkan kepada kita. Saya bacakan untuk kita. Tuhan memanggil Musa dan berfirman kepadanya dari dalam kemah pertemuan, "Berbicaralah kepada orang Israel dan katakan kepada mereka, apabila seseorang di antaramu hendak mempersembahkan persembahan kepada Tuhan, haruslah persembahanmu yang kamu persembahkan itu dari ternak, yakni dari lembu, sapi, atau kambing domba. Jikalau persembahannya merupakan korban bakaran dari lembu, haruslah ia mempersembahkan seekor jantan yang tidak bercela. Ia harus membawanya ke pintu kemah pertemuan, supaya Tuhan berkenan akan dia." Amin. Senina ras turang, perpulungen Tuhan Yesus, Shalom, mejuah-juah man banta kerina. Mari cirem kita lebe kerina, ku kawesndu, ku kemuhenndu, senina turang, keluarga si lit i rumahta masing-masing. Saudaraku yang terkasih, tema PJJ kita malam ini adalah arus persembahken si mejilena, mempersembahkan yang terbaik. Saudara, kita manusia yang berdosa, kita yang tidak sempurna, jika kita mengingini sesuatu, kita meminta sesuatu dari orang lain, pasti kita mengingini yang terbaik, yang terindah, yang termanis, pokoknya kualitas nomor satu. Contohnya, ada seorang ibu sekalak pernanden, lawes ia ku tiga, erbelanja atena, tukurna cina, tomat, bawang, bayam, kangkung. Me bage, pasti pernanden enda pilihina si man tukuren e. Labo buatna cina si enggo macik. Labo buatna tomat si enggo macik. Labo tukurna bayam ntah pe kangkung si la tertanggerken. Dia akan pilih yang terbaik. Sekalipun nanti mungkin ada tawar-menawar. Atau ada seorang pemuda, dia ingin menikah. Pasti dia akan cari seorang perempuan yang cantik, perempuan yang bisa menopang hidupnya. Dia tidak akan cari perempuan yang sembarangan. Bagaimana supaya dia bahagia? Itulah yang akan dia usahakan, saudaraku. Jadi, kita manusia yang berdosa, yang tidak sempurna, ingin yang terbaik terjadi dalam hidup kita. Apalagi Allah. Kai ka akapndu Dibata? Allah kita sempurna, Allah kita hebat, Allah kita ajaib, Allah kita mengasihi kita. Jadi adi bas berngi enda tema arus persembahken si mejilena, em ipindo Dibata, ini bukan muluk-muluk. Dan ini, ya, jangan saudara anggap Tuhan ini apa-apaan sih? Keterlaluan banget sih Tuhan ini. Mengapa kami harus memberi yang terbaik? Wajar, saudaraku. Tuhan itu meminta yang terbaik dari kita. Jadi, Tuhan panggil Musa, Dan Tuhan berkata kepada Musa di Imamat 1 ayat 1. Perhatikan Alkitabnya. "Berbicaralah kepada orang Israel," di ayat 2. Musa diperintahkan menyampaikan kepada orang-orang Israel, apabila bangsa ini membawa persembahannya kepada Tuhan, di ayat 3 dikatakan, persembahan yang tidak bercela. Apapun persembahan itu, di konteks bacaan kita memang hasil ternak, ada lembu, ada sapi, ada kambing, ada domba. Tapi yang jelas, persembahan itu adi nina si mejilena, maksudnya yang tidak bercela. Jadi ini nggak berhubungan dengan berapa banyak, nggak berhubungan dengan bentuknya, bukan. Tidak bercela, em si mejilena maksudna. Jadi kalau tidak bercela itu, saudaraku, ya adalah, ya kalau kita bawa sesuatu kepada Tuhan, ya yang tidak hasil korupsi, yang tidak hasil curian, yang bukan karena tipu-tipu, bukan karena manipulasi, atau yang kita bawa kepada Tuhan bukan topeng, bukan untuk menutupi, katakanlah, perilaku kita yang tidak baik, ya, dengan mengatasnamakan persembahan, tapi ternyata kita sedang menutupi kebusukan kita, menutupi kecemaran kita. Bukan itu, saudaraku. Yang Allah mau, persembahan yang tidak bercela itu adalah kita bawa yang terbaik dengan satu dasar yang mendalam di hati kita, bahwa segala sesuatu yang ada pada kita sampai pada hari ini, apapun itu, datang dari Tuhan. Kalau datang dari Tuhan, maka bawalah kembali kepada Tuhan. Serahkan kembali kepada Tuhan. Dan Tuhan minta, saudaraku, adalah yang terbaik. Jadi, pada saat ini, kita harus benar-benar menyadari apa yang menjadi keinginan Allah di dalam hidup kita. Bukan hanya soal persembahan materi, ya, atau barang-barang yang ada, bukan. Tapi hidup kita seluruhnya, totalitas hidup kita seluruhnya, dari ujung rambut sampai ujung kaki, sudahkah semua itu dipersembahkan bagi hormat, kemuliaan bagi nama Tuhan? Ini yang penting, saudara, pada saat ini. Setiap kita dipanggil oleh Allah untuk membawa hidup kita atau persembahan kita yang terbaik. Si mejilena, yang tidak bercela. Itu kata Alkitab. Karena Allah yang kita sembah bukan Allah sembarangan. Allah yang kita banggakan itu bukan Allah abal-abal. Allah yang mengasihi kita bukan Allah kaleng-kaleng. Dia Allah dalam Yesus yang sudah menumpahkan darah kudus-Nya, yang sudah memberi nyawanya bagi setiap kita, saudaraku. Allah yang tidak memperhitungkan dosa kita, Allah yang tidak memperhitungkan segala pelanggaran kita. Allah yang sungguh-sungguh mengasihi saudara dan saya. Itulah sebabnya pada hari ini di PJJ gabungan kita, saudara, kita diajak untuk memberi yang terbaik bagi Tuhan. Di masa-masa COVID-19, kita ada di rumah ber-PJJ, ber-PA. Bukan hanya soal kolekte, bukan hanya soal persembahan, tapi bagaimana kita menjadikan rumah kita menjadi mesbah doa, menjadikan rumah kita menjadi altar Tuhan. Bagaimana hubungan suami, istri, anak-anak dengan keluarga besar kita menjadi persembahan yang terbaik bagi Tuhan. Ini kesempatan, saudara. Ketika kita boleh ada di rumah kita masing-masing. Secara fisik, kita tidak saling melihat. Tetapi Allah kita melihat. Jadi marilah, di tengah-tengah situasi pandemi coronavirus ini, ini kesempatan yang sangat-sangat baik bagi kita untuk pemulihan hubungan dengan Tuhan melalui mempersembahkan hidup kita. untuk pemulihan hubungan satu dengan yang lain di tengah-tengah keluarga. Jadi percayalah saudara, oleh karena pertolongan Tuhan, pada waktunya nanti, pada waktunya nanti badai pasti berlalu, indah pada waktunya. Karena Allah kita tetap merancang damai sejahtera, bukan kecelakaan. Karena Allah tetap memikirkan apa yang terbaik bagi setiap kita umat-Nya, bagi anak-anak-Nya, bagi gereja-Nya, saudara. Jadi dengan firman Tuhan yang kita boleh dengarkan pada malam ini, ini menjadi kekuatan yang baru bagi kita untuk terus maju, terus menyala, pantang padam, tidak boleh lelah. Mari saling menguatkan satu dengan yang lain. Mari saling mengingatkan satu dengan yang lain. Dan mari katakan kepada dunia ini bahwa ada Allah lebih berkuasa dari virus corona. Bahwa ada Allah yang lebih hebat dari virus corona. Jadi mari, dalam situasi yang terbatas, kita tetap memberi persembahan yang terbaik bagi Tuhan, yang tidak bercela. Terpuji Tuhan Yesus, dan tetap semangat. Mari kita berdoa. Isehken kami bujur man bandu Tuhan. Terima kasih Tuhan. Kami diingatkan malam ini bahwa hidup kami seperti apa pun keadaan kami, terlebih pergumulan karena virus corona, kami tetap Engkau minta untuk memberi yang terbaik, yang tidak bercacat, yang tidak bercela di hadapan-Mu. Dengan demikian, Engkau akan berkenan kepada kami. Bujur kal Tuhan, mehuli kal Kam kempak kami. La kal kami itadingkenNdu, la kal kami ilupakenNdu. IberekenNdu man kami gegeh i bas ndalani wari-wari kami selama virus corona enda mewabah denga. Bujur kataNdu enggo seh man kami, terpuji mulia Engkau, sekarang sampai selama-lamanya. Haleluya, haleluya. Amin. Saudaraku yang terkasih, tentunya ada sukacita, amin. Kita sudah bersama-sama dengar firman Tuhan, dan saatnya kita akan kumpulkan persembahan. Silakan masing-masing di rumah mengumpulkan persembahannya, dan nanti bisa dilaporkan kepada pengurus perpulungen jabu-jabu kita masing-masing. Firman Tuhan yang mendasari kita ketika memberi persembahan adalah, "Carilah dahulu kerajaan-Ku, lakukanlah kebenaran-Nya, maka semuanya itu akan ditambahkan kepadamu." Matius 6 ayat 33. Mari kita bernyanyi. Kitab Ende-enden 334. Tuhan kap si empuna geluhta, gegehta Ia si merekenca. Kiniteken pe ras pemetehta, e pe Ia si njujurkenca. Ia kap perbanca kita sangap, tetaplah man Ia kita ngarap. Ira susah berena serpang pula, tendi kula mejuah-juah. Senina turang kekelengen ni Tuhan Yesus, mari kita bersehati, bersepakat di dalam doa syafaat. Diberikan kesempatan kepada setiap kita 1 sampai 2 menit untuk boleh berdoa pribadi lepas pribadi dengan diiringi musik teduh. Mari bawa hidup kita kepada Tuhan. Sehken pingko-pingkondu man Tuhan. Bapa yang teramat baik, pemilik kehidupan kami, yang berkuasa atas segala sesuatu. Malam ini, Tuhan, di tengah-tengah situasi kami, oleh karena COVID-19 masih mewabah, dengan kerendahan hati kami datang kepada Tuhan. Dengan hati yang sungguh-sungguh berserah kami datang kepada Tuhan. Kami mohon pertolongan-Mu, ya Tuhan. Segala upaya telah dilakukan, baik oleh pemimpin-pemimpin bangsa kami dan bahkan pemimpin-pemimpin dunia ini. Segala cara sudah dilakukan. Tapi sampai pada saat ini, Tuhan, virus ini belum teratasi dengan maksimal. Sebagai jemaat-Mu yang telah Kau selamatkan dengan darah kudus-Mu di Kalvari, kami bersehati meminta pertolongan Tuhan. Kami bersehati mohon belas kasihan Tuhan. Ampuni kami, Tuhan. Ampuni bangsa kami. Ampuni kami pribadi lepas pribadi, Tuhan. Lihatlah hati kami. Kami rindu, Tuhan. Kami rindu virus ini boleh berlalu dari hidup kami. Dan kami boleh kembali hidup bersekutu. Hidup bersosial. Tuhan, lawat bangsa kami. Jamah bangsa kami. Jamah setiap kami, Tuhan. Dan sebagai umat-Mu, sebagai gereja-Mu, kami ikut mengambil bahagian menopang pemerintah supaya virus ini berlalu dari hidup kami. Para medis, ahli farmasi, penggali kubur, supir mobil jenazah, orang-orang yang ada di rumah sakit yang langsung berhadapan dengan orang-orang yang terinfeksi oleh virus ini, Tuhan, kami tahu mereka sangat bergumul karena nyawa mereka juga menjadi taruhannya. Malam ini kami berdoa di dalam nama Yesus. Engkau bentengi, Engkau topang, Engkau dukung mereka semua, Tuhan. Dengan demikian, maka keadaan kami semakin baik. Dan setiap orang-orang yang sedang terinfeksi pada saat ini juga beri kekuatan, beri kesabaran, ketabahan. Dan seluruh masyarakat juga boleh menjadi masyarakat yang patuh akan peraturan, sehingga kami boleh sama-sama saling menjaga satu dengan yang lain, ya Tuhan. Terima kasih. Terlebih kami sebagai jemaat-Mu GBKP, kami mengambil bahagian menyelamatkan bangsa ini, apakah di rumah kami, di tempat pekerjaan kami. Dan kami terus percaya kuasa Tuhan bekerja, mendatangkan kebaikan. Tuhan, terima kasih. Berkati semua hamba-hamba-Mu, baik pendeta, pertua diaken emeritus, pengurus PJJ, pengurus kategorial, seluruh jemaat Mamre, Moria, Permata Saitun sampai kepada anak-anak, di mana pun jemaat-Mu berada pada saat ini, ya Tuhan. Biarlah kami terus cinta Tuhan, biarlah kami terus melakukan apa yang menjadi kehendak Tuhan dalam hidup kami. Sehingga tidak ada satu pun kami sesat oleh karena situasi ini. Dan bahkan setiap kami, oleh karena hikmat Tuhan, maka kami mampu juga untuk tidak terlibat, untuk tidak tergoda, untuk tidak ikut dalam berita-berita yang tidak benar atas situasi ini, ya Tuhan. Sebagaimana Engkau mengabarkan kabar baik, maka kami juga mengabarkan kabar baik. Kami memotivasi banyak orang. Terima kasih, Tuhan. Kami percaya kuasa-Mu terus bekerja untuk kami. Dan semua kegiatan-kegiatan gereja yang kami lakukan secara online, Tuhan. Tuhan yang berkati. Dan jemaat juga terus mengambil bahagian di rumahnya masing-masing, menopang, mendukung, dan mendoakan pelayanan-pelayanan gereja. Terima kasih Tuhan untuk semua yang sudah terlibat di live streaming, di kali pertama yang kami laksanakan di tengah-tengah gereja-Mu. Pakai kami terus dengan apa yang Tuhan taruh dalam hati kami, yaitu pelayanan untuk mengasihi Tuhan, melayani jemaat. Berkati persembahan kami. Kami memang bergumul dengan ekonomi, tapi kami tetap mau menabur, walau sedikit, tapi dari hati kami. Karena hidup kami telah Engkau tebus oleh darah kudus-Mu. Terima kasih Tuhan. Bujur Bapa. Bujur Bapa. Enda toto kami, sembah kami. Reh kami man bandu. I bas gelar Tuhan Yesus. Terpuji mulia Kam seh rasa lalap. Haleluya. Mari ras kita ertoto. Bagi si enggo niajari Tuhan Yesus, ninta dage melasken pertoton Tuhan. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami maba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami dur si ilat nari, sebab Kam kap si mari kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Puji Tuhan, senina ras turang kekelengen Tuhan, i bas kita ngujungi PJJ-nta sendah, mari rende kita, Kitab Ende-enden 307. Ipandu song leaderta. O Tuhanku, Kam me permakanku, e maka la kekurangen aku. Umbal-umbal melata aku babandu, ipesenang-senangndu geluhku. Permakanku si njayap geluhku, malem ateku, senang tuhu, kelengndu tetap maler man bangku. Kam me Tuhanku, permakanku. Iteguhndu kempak lau si malem, ibahanndu ateku enggo malem, e maka tedeh ate tendingku, kempak kegeluhen si sikapkenndu. Permakanku si njayap geluhku, malem ateku, senang tuhu, kelengndu tetap maler man bangku. Kam me Tuhanku, permakanku. Shalom, man banta kerina jemaat GBKP Cengkareng. Shalom. Salam mejuah-juah, salam ate tedeh si mbelin man banta kerina. Amin. Enggo siwah minggu kita la jumpa. Terakhir kita jumpa i gereja enda i bas kebaktin Minggu tanggal 15 Maret. Enda perban lit musibah virus corona si melanda negaranta. Senina ras turang, amin bage gia keadaan, kami Badan Pekerja Majelis Runggun, BPMR, ras kerina pertua diaken akan tetap berusaha melayani kam kerina jemaat kami. E maka, bagi sieteh sendiri, langa bo sieteh ndigan dungna virus corona enda. Organisasi Kesehatan Dunia, WHO, e pe langa pang jawabsa ndigan berakhir virus enda. Alu bage, tentu selama 3 bulan enda enggo siakap latih. Mungkin lit ka kita dewa enggo patah hati. Tapi iajuk kita kembali. Maka tetap kita megenggeng. Tetap kita ertoto bahwa Dibata la pernah nirangken kita. Bangsa Israel 40 tahun itempa Dibata. Waktu ndarat i tanah Mesir nari menuju tanah perjanjian. Lit memang bangsa Israel si tegar tengkuk, bersungut-sungut. Tapi kalak si setia akhirnya seh ku bas tujunna tanah perjanjian. Amin. E maka man banta pe kerina jemaat si kelengi Tuhan. Mari sabar kita, tetap siikuti peraturan pemerintah. Tetap sijaga jarak, tetap jaga kebersihan. Gelah banci kita kerina sehat ras mejuah-juah, aminna bagenda gia keadaanta gundari. E maka, senina ras turang, kepeken virus corona enda ngajari kita, gelah lebih kita sabar, lebih kreatif. Idah kami selama enda, piga-piga jemaat Moria Mamre enggo mulai kreatif ber-IT. Enggo beluh Moria er-TikTok, lit deba enggo beluh er-vokal grup, lit deba enggo ka beluh rende. Enda nandakenca bahwa kita la menyerah. Ya, amin. Bahwa kita harus tetap bertahan. Bahwa Tuhan tetap menjaga kita. E maka saling menopang, saling pegegehi kita, saling mendoakan. Lit WA grupta. Jenda kita saling menyapa. Puji Tuhan, asa gundari la lit bagi kami, jemaat GBKP Cengkareng si sakit. Enda enggo pasti pengarak-ngarak Tuhan. Amin. E maka tetap kita erpengendes man Dibata. Gelahna jenari ku pudi tetap kita sehat-sehat ras mejuah-juah kita kerina. Halo anak-anak kami KAKR. Tentu enggo tedeh kal atendu ku gereja. Angka kami, nakku, enggo tedeh atendu jumpa ras gurundu. Tapi sabar, tetap dulu kebaktian di rumah. Tetap dulu menjaga jarak, tetap jaga kesehatan. Ya, anakku ya, dan semua anak Permata, salam Permata. Bujur, kam tetap ikut berpartisipasi dalam membangun iman i bas PA-ndu. Lanjutkan, anakku ya. Amin. Juga Mamre Moria, tetap berkreativitas, tetap ikut di dalam membangun iman keluarga. Man banta kerinana, tentu enda jadi sada pelajaran man banta. Sebab labo lit gegeh. Langa lit si beluh menemukan tambar virus enda. Berarti terbatas dengan pemetehta. E maka ku Dibata ngenca kita erpengendes. Man kam orang tua kami kerina Saitun. Sehat-sehat kam kerina. Amin. Sehat-sehat kam kerina orang tua kami Saitun. Juah-juah kita kerina. Alu bage dage, i bas berngi enda, enda perdana iban live streaming. Tentu lit denga kekurangan i bas live streaming selanjutna kari sisempurnakan. I bas berngi enda secara resmi i-launching kami channel YouTube GBKP Cengkareng. Amin. Alu bage, tri tugas gereja banci si-share i bas channel YouTube enda, ras YouTube enda ikelola runggun, isampati tenaga ahlina, kekelengenta Hari Sembiring ras Deni Bangun. Bagen bage akap kami i bas penutup PJJ bas berngi enda, mejuah-juah kita kerina, ras sehat-sehat kita kerina. Bujur. Bujur. Musik.